mientras el condenado ya no puede seguir. Así que toma la cruz y llévala hasta la cima. No puedo, tengo un trabajo pendiente y debo regresar pronto. Es una orden, toma la cruz. Sería una deshonra para mí ayudar a un delincuente en público. De verdad no tengo tiempo. Soldado, denle. Está bien, ya iba a ayudarle. Así por la buena todos calamos. ¿Qué estás murmurando entre dientes? Que yo voy a ayudarle, pero conste que no tengo nada que ver con la causa de este justiciado, ¿está claro? Acabo ni agradece. ¡Vamos, muévete! No tengo amor, yo nada soy, Señor. ¡Haz a prisa! ¡Ya se te olvidó Yo el peso! no tengo amor, ¡Vamos! yo nada soy, Señor. El amor es comprensivo, el amor es servicial, el amor no tiene envidia, el amor no busca el mal. Si yo ¡Vamos, camine! amor, yo nada soy, Señor. ¡Vamos, más rápido! Tengo amor, yo ¡Vete, judío, ya nada más! nada soy, Señor. El amor disculpa todo, el amor todo lo cree. ¿Dónde están El tus amor servidores? ¡Te han dejado solo! el amor es siempre Sálganse, fiel. Si yo no tengo amor, yo nada soy, Señor. Si yo no tengo amor, yo nada soy, Señor. El amor es comprensivo. ¡Vamos, avance, que se nos está haciendo tarde! ¡Tráiganle ese, que no se les escape! ¡Vamos, pero que están cuidando! ¡Muévanse, tráiganselo! Sexta estación. Verónica y el rostro de Jesús. ¡Vamos! ¡Pónganlo a la fila! ¡Porque te quieres escapar! ¡Vamos, levántenlo! A ver si te dan ganas de volverte a escapar. ¡No me escondas tu rostro! No escondí mi rostro a los insultos ni sarcasmos. Tomé sobre mí los crímenes del mundo. Dichosos los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios.